kopilo, YouTube kopi karne si nelitum video bonailo, lam nangtum chiningtungduk ma, chiningtungduk pute nangtum laso video kechengsi pen last an nanglang pen non neli kedo ke ekdom puho kahelo pen kevang lasi laso vlog keselam nang puna thu lasi laso vlog nangtum langlong ta prang po lasi nanglitum kelangji aphan nang channel di subscribe kori ra bell icon press kori noi. Nanglitum first kelanglongji aphan lasi nangtum subscribe tang pulote nangtum mesen alam lo la subscribe kelang pute subscribe herang rang, oh, lason ilo nangli bhai channel along kelong bom po jikunu vlog sok. Lasi neli vlog selam dam-etlo, lasi non ang chewa so laso alam nanglitum pachini chom, nanglitum comment inut banghini nang kori bom YouTube along video upload po pisi longpo pu. Lasi nanglitum YouTube along nanglitum video ka-upload pen nanglitum live change det tahai, lasi nanglitum laso video important o. Lasi nanglitum comment nang kori apot lasi pini ke neli reply nang korilo, lasi nanglitum share ta kori tame, ya, jirpo jirpi than ta thang alam ta ave dei guys, nangtum hedi. Lasi YouTube along video upload po pisi longpo. Nanglitum ke lake already nanglitum chini tangtum ta do, chinine atum ta chinilo laso video nanglitum lang pen. Lasi aso arni, mosom henodak pen video quality henodak pu start me nanglitum thangta alam ta avelo. Non ke thang alam ta avelo, video silo te quality ke nangtum aphan. Main point abang ke lason helo guys, nanglitum YouTube along video upload pute nanglitum tangka longpo, tangka kopuson si kelongpo. Nanglitum labang ke category do YouTube a isi a policy do, lake nanglitum pachok del pulote nanglitum ladak pen ke tangka si tangka lo, nanglitum a live masi chance det pu lasi nanglitum kopi alam ma, alam ke nangtum nangkan ma aphrang. Lasi guys, nanglitum aphrangsi si 100, oh, sorry, 1000 subscriber aphrang pachok herak rak oi pen, 4000 hours ekdom video keding keding bonai ra pachok herak rak oi. Lale choklo pute nangtum poisa kelonglo, monetization karne apply noi. Apply detlo pute nanglitum aphan YouTube atum nang accept po, nanglitum aphan monetize, poisa ke kamaiji ekdom angsong pen poisa aro nang klo pu. Laso karne lo dei. Nanglitum he, lasi alam abang ke lason lo, pachalai rer lo. Alam abang ke nangtum aphan main alam nangkani pakka po. Nangtum arju ding wa, lasi aphi aphrang chelang nangpo dei, ladak mane anahok apak tame monit hedi, neli nuet charjap long lasi, me heno monit abang de tahai lasi. Aphi aphrang lapu apulu chelang ere ting lasi, aphrangsi si nanglitum nangkani pakka lo arju ding wa, nanglitum earphone chethon pakka ra hedi, ase volume pura ekdom pathe pathe ura. 1000 subscriber pachok tongong po, nanglitum ako 4000 hours labang pachoklo pute nanglitum copyright abang video sido lahai enong lelo, mane copyright claim lahai dokok pulote nanglitum strike ta abang det tahai, lasi nanglitum copyright mane amethang content system nangtum bonai ik na, la pachokji pute hedi category hedi, 1000 subscriber, 4000 hours watch time hedi, la mane public watch time mane nangtum nelitum kelang video hedi, lahai pachok nangpo, anke la choklo pute nangtum hala dak apply po ne do monetization agat setting do, hala ta nangtum comment kori ne, neli hala setting nang lang po, lasi ta parai bhag neli pen kethe kangse ladak neli audience ke dei, seta lo alam sang than lo. Apply kori po, apply kori det te ni thom apisot nangli aphan reply nangpi po, oh, nangli aphrangsi si sorry guys, isi alam nangli aphan kethan pachinine detlo. Nanglitum monetization apply play aphrang nanglitum Google AdSense hedi main amuda abang ke Google AdSense lo, Google AdSense nangli aphan earning nangpiji, tangka nangpiji. YouTube ke only platform isi mane lason la hedi advertisement la, advertisement ke nangli aphan Google AdSense nangli aphan nangpiji, kopi ason ma Google AdSense pen, Google pen YouTube ke isi ada partner hedi mane apo apai lason system lo, an chinine det la, bap beta lason system athang ta chinine det lahai alam ke, ilang ke tangka si nai ma didi la Google AdSense selam nangpo, pen nanglitum 18 sal pen ke-ong si kenangpo, ladak hedi bar dep lahai kethapji kunu seta proof nanglitum PAN card nangpo, main abang ke PAN card, Aadhaar card abang pute akam suli le, PAN card, voter ID, passport, driving license lahai abang pute nanglitum akam piji, seta voter, sorry, Aadhaar card abang nanglitum accept e ladak abang ke. Pen nanglitum ya aboyok ta mane 18 pen angsong nai pulote nanglitum aphan accept si lo, reject plot po. La chok-etlo pute nanglitum aphan ke under review karne video dampo, under review karne dampo, anke YouTube atum nanglitum video along, video pura check po, thumbnail check po, nanglitum content lahai check po, copyright do ma ave ma lahai lang-et po, la clean pulote nanglitum aphan. Ha, anke nanglitum akopai kechikhulilo, poisa nangkeklo angsong pen, sini angsong pen hedi. Lason lo. Anke la kori-etlo pulote nanglitum aphan accept nangkori po, anke nanglitum aphan monetization, advertisement, nanglitum YouTube along vang-ik po. Anke nanglitum poisa komai ma komailo, la-an avelo, thang alam ta avelo, la-an avelo, easy lo nangtum aning nang video selam mai. PPC video selam lahai nai system ma lahai jikunu hedi. Nanglitum comment nangkori non, neli nangthan-ik po video, YouTube along video koson son si kethap nai ma, lahai ke chini chop ta neli non pulam ke ekdom khatrang se lo ili arleng YouTuber am ta ke-ong so kali lo non de. Chubai ta Diphu along meetup do seta neli ke non si YouTube kimi lang apot. Agom abi pin no, neli than ke nangchini kedet ke di la alamthe ke bang lalo. Di, armut pi alam ke lahelo guys. Pini abang ke nangtum la comment aso nangkuri apot. Lasi nangtum reply aso nangpilo, lasi comment do-o lang, bhorti bhorti lang comment. Mo arnisi akimi ason hedi, arni kimi ripok tu ekdom comment do-an nangliphan reply nangkuri japo ekdom minute than ta basi selo. Lasi pini abang ke laso alam abang important o a-system lo neli mathadam, lasi nangtum reply nangkuriklo. Lasi nanglitum ta nonsi kekhuli nangning hang, nanglitum laso video kelang pen nanglitum ta khuli phitnoi. Nanglitum ke YouTube adim ke la-an mehnot avedet mati, mehnot mane mehnot kedo-olo, mehnot karne si nangtum YouTube poisa nangpilo. Nanglitum video bonailo, konat ne travelling kuri tang ho, tech video bonai tang ho, comedy video bonai tang ho, film kebonai tang ho, sorry, short movie lason hedi, mane short short hedi. Ko funny video nanglitum konat ne content matha nangpo, script tok nangpo, la-an mehnot dokok hedi, laso karne si YouTube atum ta mehnot do pu karne si nangtum tangka nangpilo advertisement. Lasi nanglitum isi guys, nanglitum laso video kelang pen hedi, laso nanglitum ta pini pen kelang ik phitnoi, neli audience do-an seta YouTube along damnoi, nanglitum poisa chapinoi. Kalima. Di, laso nangpo, lasi aphrangsi si nanglitum la pachini pakalo, lasi nanglitum seta khuli nangning hang, interested do pori nangtum YouTube seta nanglitum khuli tame, nanglitum ladak ke lifetime career nanglitum pinilo, pinilo, sakuri system la thanam, nanglitum YouTube along direct focus kuri nangla, nanglitum la YouTube along ke part time system klem iknoi, nanglitum homoi do pute video upload noi, homoi pute ba de na YouTube hem, nang methang income de bele extra ta do mati. Lasi lason lo, nanglitum income extra nangpo, ako YouTube ke mane nanglitum seriously enang lo mala laso system ke mane komantu nang video ke viral let mane, mane sum viral let. Neli video lang tha ekdom, 10 ta view, 20 ta view, mane upai avepin, mane view down, mane konat pensi income kevangpo. Di mane view kevang la-an si income nangji mati di guys. Lahei le nangtum langle dei, le asol ke amen alam ke nanglitum lang iti ke neli income kuri nelo. Lasi neli payment ta vangvepin nang ko-an di ne mo payment vang nangthan video bonaipo nangthan nangthan ikpo dei payment, neli payment ko-an dong vang ne, ko-an dong vangve ne ako. Isi alam lo guys, nanglitum vlog channel nanglitum selam lam pute di guys, nanglitum isi alam abang ke notice kuri-o nangpo, nanglitum channel kimi lang pulote nangtum hedi, pima video abang aso nanglitum kebonai abang aso padinglen titi ne pima nanglitum video not so, sorry, channel akimi kekhuli lang pute nanglitum watch time abang kenangsot ke di, subscriber ke non mata chok di 1000 subscriber nanglitum 2000, 3000 a view lake vang nanglitum subscriber ke yu yu chutki me ho jayega pa system hedi. Lason lo, lasi nanglitum video abang me watch time abang mane padinglen nangpo, mane pima mane viewer atum aphan mane aso interesting kuri nangpo mane, video abang mane nanglitum padinglenji mane la karne si nanglitum nangning hang nangpo, aning hang nangpo, audience nangta palang nangpo. Ako kopima nanglitum seta content seta aso kebonai mane monit aphan mane kelang pen aso aning parong chen aso entertainment mane non palang ke ekdom arling YouTuber ke ekdom kumi mepin nati kopuson a system si palang ima, dole amen ke ningtung telo seta dolo neli non ilitum angbong ta YouTuber along ta chethang-o an lo ili Karbi atum seta lasi. La-an sose aphrang padamji aphan si neli nangtum ta hirjume pidun lo. Lasi nanglitum ta la-an sose nanglitum nephan ta nang support dun bom mai. Mo arnisi nanglitum pen ta chetong nangpo neli ya, ne YouTube family non seta lasi nanglitum la-an akanghon nangpi apot. Thank you so much lo nanglitum lifetime karne lason le support nangkuri non la-an sose. Ining chingsampik an lo lasi pini video abang ke la-an helo dingpiklo. Neli ta non le hem kedampo, hem kedampo, an kechodampo, an chodet te imi kejampo pini ke akam sa avelo. Vlog ta isi selam dam elo so vlog mate apor chelong aling upload po nangtum kelang aphan ready nai. Langme langno ta mo isi chinipo comment kuri nai. Langno te langno pu comment kuri ham thang lam ta le dei. Lasi tata bye bye. Mo next video pen chetong pakan nang pen san channel subscribe lang subscribe rai bell icon ta press kuri nai. Ka-upload a video aphrang nanglitum mobile along aphrangsi nang kechon kechon pen nangkar, kekat kekat pen aphrang paleji aphan lasi pini video abang ke la-an lo. Lasi thank you so much neli subscriber do-an neli family, nanglitum helo neli family ke men ke dei. Lasi men abang kali le seta eson jirpo jirpo le men ke hem ipo pai si hedi. Lasi pini video ke la-an si kangton lo. Tata bye bye.